þetta er þriðja gosi sem verður núna á 14 mánuðum eða svo og þannig að þarna er að lifna yfir, það er kannski það sem merkilegast við þetta. Það er að lifna yfir Bárðarbungu, sagði Páll, en virknin þar var umtalsverð í þessari hrinu. Fyrst gaus stutt undir jöklunum í júlí í fyrra, í loku Skaftárhlaups, þá kom stór skjálftahrina í hamrinum í febrúar sem benti til kvikuvirkni. Í ágúst greindist gosóró í tengslum við seinna Skaftárhlaupið og loks gosi nú. Þetta er töluvert stærra þegar orðið heldur en gosið sem varð á svipuðum stað 1938. Þetta gosin reyndar þegar orðið einstætt en þetta er trúlega fjórða stærsta eldgos á öldinni hér á landi. Það er Hekla 47, það er Surtsey gosi og væntanlega Kötlu gosi 1918 sem eru stærri. Eins og sjá má þá rís gosmökkurinn hér hátt í loft upp yfir Vatnajökli, líklega í það bil 10 km hæð eða svo og hann er býsna tígulegur á að líta hérðan neðan af Skeiðarársandi. Já, gosstrókurinn bara býsna myndalegur í dag og nú að undanfarna klukkutíma þá hefur sést nokkuð vel niður í gjána en nú er hún búin að lokast í skýjum. Gosmyndir voru margoft sýndar á öllum helstu sjónvarpsstöðvum erlendis, vestanhafs og austan, svo og á alþjóðlegu fréttastöðvunum CNN og Sky. This is Sky News. What's happening is a volcano called Bárðarbunga is erupting. It's sending plumes into the air, but it's also melting the ice under the glacier. Í nóvember byrjun tókst mönnum í fyrsta sinn að stíga fæti á nýja fjallið sem myndaðist í eldgosinu. Já, þetta er staðurinn, fjallið sem ekkert nafn hefur fengið. En við ætlum að kalla Gjálp þar til annað betra nafn hefur fundist. Hæðarmælir þyrlunar sýnir 660 metra yfir sjó. Þannig að straumurinn rennur hægt og bítandi niðréttir og hér er alltaf hverfanda kveli. Jón tyllir sér niður á stóran jaka þarna, sýnist mér. Jú, hann ætlar að gera það en gætir þess að halda þyrlunni samt á flugi. Skömmu síðar jakinn farinn og hér hrynja stykkin niður eins og sjá má og hinum einn kraumar allt og vellur. Biðin eftir hlaupi í Skeiðará í kjölfar gossins hófst strax í byrjun október og 11. október var staðan þessi. Nú er svo komið hér á Skeiðarársandi að vegagerðarmenn telja hyggilegast að búa í hæginn fyrir væntanlegt stórhlaup og rjúfa hér veginn. Já, þetta er ákvörðun sem varð að taka á einhverju stigi. Uppi í Grímsvötnum hafðu safnast fyrir 3,6 rúmkilometrar vass sem smá saman hafði brotið sér leið niður í gegn jökulinn. Og að morgni 15. nóvember skall flóðalda niður Skeiðarársand. Ég var nú dálítið hissa þegar ég sá þetta koma æðandi niður sandinn. Okkur sýndist svona í fljótu bræði að hún hafi verið á milli 4 til 5 metra há. Við rétt náðum að mæla einu umferð áður en að flóðaldan kom bara æðandi niður sandinn. Umbrotin voru tröllsleg þegar vatnið ruddist upp jökulsporðinn. Þegar mest var ættu 55.000 rúmmetrar jökulvatns fram sandinn á sekundu hverri. Það sá að menna óhjákvæmilegt var að mikið tjónið á mannvirkjum. Og hérna rétt fyrir austan okkur er gía og við sjáum kolsvartan flauminn koma hérna fram æðandi og jakar sem hver er sig er tugir tonna að þing kútveltast hér niður eftir ánni. Og hérna sjáum við líka leifarnar af brúnni yfir gíu sem fór í morgun
og raflínuna sem er hér í sundur rétt fyrir austan okkur. Hlaupið náði hámarki þegar að kvöldi 5. nóvembers. Strax daginn eftir var farið að draga mjög úr því. Þótt tjón á mannvirkjum, vegi, brúm, varnargörðum, raflínum og ljósleiðara væri mikið varð að engaðu síður minna en óttast var þegar mest gekk á. En mikið varð að samt engum á vegamannvirkjum. Heildartjónið er á bilinu 600-700 miljón. Menn hófust þegar handa við að áætla hver tíma tækja að koma vegarsambandum sandinn til bráðabirða. Við erum eitthvað að tala um 8-10 vikur. Síðan var það fært niður í 6-8 vikur, en raunin er önnur 3 vikur. Þeir eru búin að standa sér alveg virkilega við byltinguna. Meðal þess sem gera þurfti var að ryðja slóð fyrir veg og raflínustæði jakarhannir, þar sem jakarnir voru margir tugir tonna og ýmsir raunar miklu meira. Alltaf sé ekki 100 tonna, þetta verður allt mjög niður. Þetta verður horfið hérna annað kvöld, allt saman. Víða á sandinu mátti sjá ýmsar menjar aðrar og móknar mátt hlaupsins, til dæmis höfðu stórir og miklu stálbítar og skeiður að brúni bókstaflega kuðlast saman. Og þetta hefur færið alveg eins og bara lakrísstengur, þau sjá þetta bara snúist upp hérna. Og uppi í Grímsvötnum hafði líka mikið gengið á. Það sem er kannski stórkostlegast er það að það hefur myndast gríðaleg vatnsrás út úr vötnunum. Ennþá stórkostlegri heldur en svo sem að myndaðist úr gosstöðum niður í Grímsvötn. Og í hana hafa myndast nokkur göt og þar sér í vatn renna undir. Hlaupvatnið bar með sér kynstur af aur og sandi með ýmsum efnasamböndum sem hafa mun áhrif á lífríki sjávar til góðs og ills. Og talsverður landauki var líka á sandinu sem vatnið bar fram í bíli að minnstakosti. Og samkvæmt þeim tölum sem við fengið þá er þetta 800 metra þar sem mest er við gíu sem er